U-Archbishop Desmond Tutu uthandwa kwihlabathi jikelele nanjengoko ethetha phandle ngemiba icinezela uluntu kwaye engafihli makhuba kulinywa. Intshisakalwa nayo ivela kukholo lwakhe lobuKrestu. Akashumayeli nje etyalikeni kodwa ukholo lwakhe uyaluphila, nto leyo imenza ukuba abe ngumzekelo kuye nabani na. He challenges the government of the day, even during apartheid and even now the government of the day. It's not on partisan issues, but it's on principles, on values, on constitutional values. uNyawontle unikele ngobomi bakhe bonke ekubeni lilizwi maxa onke ebona izinto ezingalunganga. I will continue to speak out for justice and fairness until I die. Usoloko ebethelela ukuba ukholelwe ekubeni wonke ubani unobulungisa ngaphakathi kuye. Isn't it wonderful that we come into this world pre-programmed to love. Nokuba kukho izinto angaxolanga ngazo, usoloko ethandazele lilizwe loMzants'Afrika. We have an incredible capacity. And you know, God is asking us, South Africans, please become what you are. Show the world that yes, indeed, we are members one of another. Akukho umuntu bengachukumiseki xa edibana noArchbishop Tutu, kwaye nangona ehlonitshwa lihlabathi lonke uyakwazi nokuqhula. Nanjengoko uNyawontle namhlanje efinca iminyaka engama-90, sithi untshu ube nosuku oluyokozela amathamsanqa.